Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду, вежарий, йижарий, Норвегехь Ӏаш болчу вай бахархошка. ХӀара шуна гуш долу сурт сарралц, таханлера шина дийнахь хьагулбина, именно нохчий, вайнаха цхьаццанхьара хьаеана хӀуманаш ю уьш. Вайна ма-хаъара, Турцехь хилла бохам бу хаза несан чӀогӀа. Цигахь болчу бусалба нахана а, вайнахана а аьлла леррина, церан турецкий амбассаде къамел дина, барт бина, иштта цара мегар ю аьлларг хӀуманаш гулдина хьаеана ю. ТӀаккха хӀокху чохь болу, хӀокху балхо гойту барт болуш, вай шадерш а цхьатерра хилча, хин долу беркат ду хӀара. ТӀаккха кхидолу хӀума а вай иштта цхьа барт болуш, хӀокху меттигехь, иштта вай хилча, иштта дукха хир дара хӀума, сиха а хир дара, дукха а хир дара. ТӀаккха и бен беркат а сов долу. ТӀаккха шуй, тхой, хӀорш, вуьш а ца бохуш, иштта вай Дала мукъалахь тӀаьхьайолчу тӀаьхьалонна а, иштта цхьа барт болуш, чохь вай дӀадахчарна, Дала вайна и бен беркат лур ду аьлла хета суна. Дала тӀаьхье беркат лойла. Амин. Дала гӀазот тӀехь бойла, Турцехь дӀабойла бу вай бусалба вежарий. Амин. Дала иман, собар лойла цига дакъа мел долчарна. Амин. Бисмиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Вай махкой Увайс ма-аллара, хӀара боккха къинхетам бу, хӀунда аьлча хӀо сиха йолчу йоцу хенахь адам орцах а даьлла, шайн кама долу хӀуманаш хьаеана дуккха кхин новкъахь хьабогӀуш бу, кхин хьехьарера богӀуш бу. ХӀокхо вайна гойту, Увайс ма-аллара, вай барт хилар, вай цхьаъ хилар, хӀара боккха ницкъ а бу, боккха пайда а бу, баракат ду хӀара, Делера ниӀмат ду хӀара. Муьлххачу хӀуманна тӀехь вай иштта вай дӀа а хӀуьттуш, цхьаъ хила вай лелий, валлахӀи, вайна АллахӀа массо а хӀуманна тӀехь аьтту бийр бу шуна. ХӀара Дела реза хуьлда, Дала цхьа а къобалдойла хӀокхунах дакъа мел лаьцначунна, амин, кхуьнца къахьоьгуш мел болчарна, хӀара АллахӀан пурбанца Дала мукъалахь кхана, 10 даьлча машен тӀе а хӀоьттина, хӀара цу посольстве цара лаьцна чу дӀа а яьхна, дӀалур йолуш ю, барт бина цаьрца. ТӀаккха Дала мукъалахь вай нохчийн диаспора цӀарах беш болх бу шуна хӀара, вай нохчийн хӀума ду шуна хӀара, вай кхузахь вай хьала ваха дехаш хилча, цундела массо а меттехь вай нохчийн цӀарах деш ду шуна, цхьа а личный хӀума дац. ХӀара вайн бартано, вайна беш болу пайда гайташ хӀума ду-кх хӀара. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Амин. Сида, валлахӀи, кхин ала, балхо цецваьккхина дац, адаман сихалла ду, хӀокхеран оперативно кхаьа болх барре, тахана Ӏуьйранна сахилле, Санднесера, Ставангерера, Кристиансандера вайн хьаяийтина хӀуманаш хӀокхе. Шаьш болччохь дӀаяла йиш йолуш, хӀокху меттехь хӀокхахь вайн вуш тухуш ю аьлча, цунна сагатдина адам ара а даьлла, хьа мел еана хӀума, хӀокху метте чохь дегӀа хӀорш шортта вайн ду, тахана хьакхоьхьуш дукха цӀений, дукха ду, дӀаястази хӀуманаш ю, Дала сагӀа йойла, Дала шен дуьхьа дойла. ТӀаккха хӀинца новкъахь, тахана юкъа тӀаккха Ставангере цу агӀор охьабогӀуш, вайн вежарий бу кхин хӀума йохьуш. Иштта дона, и ма беркат ду кхара дона, Дала сагӀа йойла, Дала шен дуьхьа дойла, Дела реза хила кхуьнан массарна. Амин. Дела реза хуьлда шуна, тӀаккха къамел хьоьгучарна. Дела реза массарна хуьлда, доккха боху ду, вона аслу ду. Асланбек, Адлан, шу юсунаш. ТӀетоха хӀума ма дац, акхара массо а хӀума аьлла. Уггар коьртаниг доцца, вай цхьаъ хила деза, барт хила беза, АллахӀо тӀаккха вайн беркат лур ду. Массо а хӀуманна неӀарш хьаялар ю. Дала цхьаъ хила, хьекъал, кхетам, иман лойла вайна. Амин. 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 Адлан, цхьа ши дош ала. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду массаьрга. Шуна ма-гарра, хӀара гӀовш тоьхна болу хӀара гӀирс, вай бусалба вежарш, йижарш, Норвегехь бехаш болу нохчаш, гӀовш тоьхна урс ду-кх хӀара вай Турцехь гӀо тӀедеана болу туркошна, Сирера бусалба йижар, вежаршна, иштта шайн ницкъ кхочу барамехь гӀовш тоьхна царна. СагӀа ду. Барт хилча, шуьраш дерг ду-кх хӀара. И ду-кх. Да. Сихонца царна дӀакхачадойла хӀара. Амин. Дала къобал сагӀа дойла массаьрга. Дойла царна хӀара вай. Амин.